So, good evening. So, this is a video nga himuon naton para han pag-attendance nga part. So, pag mapasa na niyo tikang ha cellphone an kanan hito nga adlaw, para yana mag-attendance ako, han kanan AM and PM. So, magawas ito hiya nga sugad hadi. Ini hiya. So, CSV hiya, that is a comma delimited file. Kun waray kamo kuan, kun waray kamo WPS, ma-open ito as Excel ada. An ako kasi may WPS ako. So, pag-open ito niya is sugad hiya. WPS file. So, makikita naton dinhi nga adi an kulop ngan adi an aga. So, makikita ta ini kay may boundary. This is a military time, alas 17 means alas 5. So, makikita naton nga may katubtuban, adi. Adi nga alas 15:34 is, that is alas 15 minus 12, that is alas 3:34 ako nagtikang pag-attendance. Ako ngani it una dida. Anyway, lain kanan aga, alas 11:41. So, ika-copy ko ito hiya, tas ipi-paste ko ngadto na ha template. Usually, an aton template, ini hiya. Ini template, ini, adan blue nga USB. So, template ito hiya, pwede mo copy-paste. Tapos, babalyuan na la niyo hin date. So, adi na an ginbalyuan ko hin date, para yana, adi nga aga, mag-attendance ako. So, i-open ko niya. Gi-open ko niya. Template, ada na kasi dida an formula. Sige, ready ta na ito para madagmit na kita mag-attendance. So, adi na, na-paste ko na. Pag-paste niyo nga diha copy here, didi niyo ipi-paste. Usually, gin-paste ko la ito dinhi, ginpindot ko ini, blanko kasi ini didi. Tas gin-control V ko. So, paste, tuman. So, ka-copy na. Okay, ada na nga daan kanan aga nga attendance. Iga-highlight ko ini nga tanan. Iga-highlight. Kutob nga dihiton. Ini kasi nga, ini nga not duplicate, amo ini it ma-sort kun may doble-doble nga entry. In which, pwede ini hiya nga aton system, damo it gagamiton nga cellphone, ngan pwede magdoble-doble. Ngan amo ini hiya iton, amo ini iton ma-trap hito nga doble-doble. So, paano man, iga-highlight ko ini nga tanan, tapos igso-sort ko hira by customer number. Kay amo kasi it unique nga identifier naton. Kun madi ngani kasi ha C, danay may-ada magkapareho it ngaran. So, bangin hira magdoble. But anyway, ha customer number kasi, amo it unique. Meaning, diri kita nagdodoble pagbubutang hin pareho nga ID. So, amo la ito iton kuan iton database. Kailangan may-ada naton unique identifier ngan amo ini yana, igso-sort ko hiya ha D. So, makadi ako ha home, ngan makadi ako ha sort, ngan igso-sort ko hiya ha D. So, danay may dida, my data has headers. So, waray hiya headers. So, i-click la ito, i-uncheck la hiya, yana kasi waray hiya check. Makadi ako ha D. Danay kasi may-ada hiya check, so tanggal an check. So, yana, igso-sort it niya by D, meaning magsasarapit ito yana an papareho nga tawo. Or papareho nga may-ada hito nga ID. Yes, papareho nga tawo. Mano, nagpapareho. Pareho kan, so actually, ani dinhi makikita, pareho kan Clarice, o kadamo hiya, o kaduha hiya na attendance. So, makikita naton nga didi hit formula, ini kasi hiya, amo ini an aton ginformulahan nga kun magpareho ngani hira, mabutang hiya duplicate. So, adi makikita naton ni Clarice, aw, isipan na iya, an usa ito iya is duplicate. Of course, an usa is waray duplicate. Amo gihap kan Clarice, o duduha hiya. So, an usa na-indicate duplicate. So, kun damo ito ta ada, magkakabutang ito duplicate. Okay? So, katima na niya, na-identify na niya an nagdoble-doble. Yana, igka-copy-paste ta ini nga may butang nga duplicate or not duplicate. Didi ha I. So, kay ano man? Kay, didi ha I kasi, kay kun imo ngani, diri mo ngani tig-copy-paste, an dati kasi ito niya nga value. So, igka-copy-paste ko, igka-copy ko, tapos igpi-paste ko, ayaw ig-paste la dayon ha, kailangan ma-right click ka, tapos ig-paste mo special, an iya la value. Makikita mo kasi, kun diri mo sugaron, formula it mapi-paste nimo. So, yana, makikita mo nga an iya la talaga value niya duplicate. Waray mo ngani ito ig-value, it magawas dinhi ha I is an imo la nga formula. So, it karasigngon hito, kon an formula it magawas didi, pag-rearrange mo ito yana, ma-value pati it imo I. Ma-value. So, yana, kay an imo man la, an iya man la value an nakabutang nga I, pag-rearrange mo it yana, kay igre-rearrange ko yana, para madagmit ko ig-delete or gugrupuhon ko yana an mga duplicate. Amo ito gamit hini nga I. Gugrupuhon an mga duplicate. So, para madagmit pag-paste han diri duplicate. So, amo it iya, kon formula it aada, magbabaralyo ito iya. So, kay diri naman formula, pwede na ta na hiya ma-sort ha I. Okay? So, sa sort ta hiya ha I, makadi ako ha I, yan. Magsasarapit ito yana an mga duplicate. Tuman, no? Oh, kita daw didi, not duplicate daw, ano? Kay formula kasi ito hiya. So, pag-sort naton, diri ngani ito naton ig-paste as special, mapareho it ira duplicate, aw, not duplicate, ma-not duplicate gihap ini hiya. So, ta kay value man niya nga duplicate, so maggugrupo hira. Meaning, amo ini hira kanina an nagdubli-dubli. So, yana, it kakapihon an mga not duplicate, which is tikang didi. Adi la, kutob la it may number, kutob ha katapusan, iko-control C ko. Meaning, waray na ini mga dubli-dubli. Tapos, igpi-paste ko na didi. Okay? So, ini, waray ini gamit nga part. Tikang kasi ito ha database. So, i-delete ko la hiya. Kay para it aton date ready for database. Okay, di-delete ko, tapos adi hiya, igbabaling ko la adi. Kay didto iton template layout naton na database, gin-pattern ko na nga nakasugad ini para copy-paste la, para malaksi. So, yana, nga amo na niya, may mga date na, tapos adi an mga nag-attend. Ini liwat hiya nga part, naka-formula na hiya ngadi. Man, oh, naghatag hiya dayon attendance. So, meaning, naka-formula ito nga tikang didi, kita an mga formula. Meaning, ito hiya, ginpla-plus na nga tanan nga seasoned citizen, nga any seasoned citizen nga ma-indicate ngadi. So, amo na niya, may mga formula na hiya ngada. So, ready na hiya mga ma-count. Okay? So, that's the count for today. There is 99. Adi niya breakdown. So, adi niya breakdown. That's it. So, ini, amo ini it gin-re-report naton kan Nova or kan Ma'am Love. Danay, gina-analyze, pero ini yana. Ini, an aga kasi, ambot ko na analysis. But anyway, ngadto kita ha kulop. Anay ha, utrohon ta. Ngadto kita ha kulop. Kay ha, may-ada kasi ini dinhi part nga nag-ihap kita kay gina-analyze naton kon may mga kulang-kulang. Usually kasi, liwat it aga, diri kita sugad ka-istrikto kay di, kaya man la ihapon iton tawo. Pagkulop ngani, dapat nagdo-double check kita, dapat triple check pa ngani. So, ngadto anay kita ha kulop nga attendance. So, mabalik ako didto han kanina. Adi. So, ika-copy paste ko liwat an kulop. Adi hiya. Okay? Up. Ada. Control C. Tapos, makadto ako han kulop nga attendance ini. Open ko hiya as Excel. Tapos, igpi-paste ko hiya. Di man, no? Makikita ni, waray pa count dida, di ba? So, igpi-paste ko hiya didi bakante. Amo gihap ini hiya. So, igpi-paste ko dida nga bakante. Yan. Tapos, igso-sort ko hira by D. Amo gihap nga process. Pareho la. Ay, kulop man nga attendance. So, igso-sort ko hira by D. So-sort ko hiya by D. Magsasarapit ito yana an mga dubli-dubli. Sort ko by D. Pak. Yun. Kita naton duplicate. Kay, an iya igbaw is pareho iya. Di duplicate, duplicate. Kay an kada iya igbaw is pareho iya. Okay? Tas ano iton sunod? Ini nga nag-indicate nga duplicate na duplicate, ka-copy-paste ta ito didi sunod nga sheet. Again, para magbaralyo ngani, maso-sort niya, diri iya ma-change it iya value. Okay? So, ipi-paste ko as special, right click, tapos paste as values la. Okay? Diri ngani sugaron nito, anay, kay papakitaon ko kamo, kon diri ko ngani hiya, di ko ngani hiya, i-paste ko la ngani hiya diretso, man, kitaa hiya nga, o, formula niya gin-copy. So, utrohon ko, copy, paste as special, tas values la it akon kakopyhon. Man, o, kitaa daw. An iya naging copy, an value gud la. Okay, tapos yana, so-sort ko hira ha I. Meaning, an duplicate ngan not duplicate. I. So, yana, malaksi na pag-highlight han mga diri doble, o, damo doble-doble. Kay usually sa kulop, ala, butang la nga butang, bahala ito magdoble-doble. Basta di la magkulang. Amo it aton ito concept. Kay ano, butang la nga butang, or kung damo it makaka-attendance, mas maupay, mas pulido. Gabay magdoble-doble, ayaw la kita magkulang. Amo ito gin-double check, gin-triple check. Sanglit talaga, kung iba, kung karuyag mag-join hini, mas maupay ito iya. Kay magiging mas pulido. Or meaning, mag-attendance na ngani it mga bata nga susugaron, mag-attendance it mga tiing nga susugaron. Mas maupay ito iya, it aton record nga makikita gud naton iton tama nga attendance. Magtitikang it aton error. Kay niyan kasi, usually, it akon error, labi na kon gin-double check na, mga, at first, mga aada ito 10% nga error, plus minus, kay amo usually error it tawo. Pero ginbabalik-balik ko na ngani, bisan labi na it kulop, kulop man la usually erroneous. Pagkakulop, nalusad ito hiya. Usually, mga aada na la ito ha mga 4, 3 nga error. Meaning, ha 100, may-ada la ito tulo siguro nga malikatan. O, so, ibig sabihin, ha 150, may-ada ito mga lima. Aada ito dida. Okay? So, amo it karisigon. Niyan, ika-copy paste ko na di, pak. Tas ibubutang ko didi ha ikaduha nga page. Yan. Tapos, tatanggalon ko adi nga ready for database ini hiya. Amo ini ginsusugad ta kay ready ini for pag-transfer la ngadto han bubug-os, which is an database, dako pa tiya nga trabahoon. Ngan sana may makabulig. Anyway, titikadako kita. Hallelujah, thank you Lord. Titikadamo kita ngan magtitikapulido ini nga pag-attendance. Bisan damo na is, of course, ma-work pa gihapon niya. Oh, we're speaking for, that's our faith, of course, nga pagdamo naton, ma-work pa gihapon niya. So, adi na. So, tapos, makikita naton nga adi na tiya, nag-indicate na. So, an aton attendance yana nga kulop is tag-150. So, yana, kay nag-ihap ako, ini it gamit dinhi. Hi Ruela kasi nag-count nga 111. Usually, kuan ko ini. Ruela. Nag-count hi Ruela. Hi Ruela la nag-head count. I mean, overall count. So, an iya count is 111. Pero diri pa apil an bata. Ako la an nag-count han mga bata. So, yana kay waray TE. So, adi an akon liwat count didto han mga bata, ig-i-input ko liwat. Amo ini it gamit kay nagka-count kita hin overall para ma-analyze ta kon ano iton mga sayop. Ngan kon na-analyze ko ngani, dako it sayop, nabalik ak ito pagpinamiling hin correct attendance. Amo ini it gamit dinhi. So, makadi ako han akon notes, may-ada kita 13 nga gen up, waray yana mag-meet an TE. So, gen up la. Ngan in, nagpaka-template na ini, gen up, tapos may duha nga volunteer, so, volunteer. Tapos sa CABIS, PAGELS CABIS, so may-ada walo, tapos may usa nga volunteer, ngan may nakita nga usa nga spectator. Spectator is bangin bantay han bata. Okay? Nagdadahilan la dinhi nga nasimba. Ay, joke la. Diri, kay busy ra pagbantay. Labi na mga yaya, nagbabantay tira mga kuan. Tapos, gin-indicate gihap naton iton mga bata nga aada sanctuary. So, may tulo ak nga nakita. So, sanctuary kids it ira. Kay, of course, diri man tira maka-count didto an mga bata. So, yana, maka-count na yana. Pira talaga an kids. Total kids nga nakita naton. So, ini nga part, makikita naton, amo ini naton nakita. Observation ini hiya, samantalang adi nga children, amo adi an may ngaran nga children. So, meaning, adi liwat an total out. Kay, meaning, pati an mga volunteer maka-count ngadi. Meaning, ma-analyze ini naton yana. For example, an kids, 29. Tapos ngadi, an aton nakita la is 24. So, ibig sabihon, mas tama ini hiya nga 29. Di ba? Kay durudamo an nangaranan kaysa nakita. Kay posible kasi, waray mangaran niyan at mga bata. Labi na kon nahaos hira tikang ha bus, diretso la ito ira. So, ini, mas maupay ini. Mahinabo ngani nga mas damo didi kaysa didi. Damo na't nakita kaysa nangaranan. Amo ito time nga mabalik ako didto han mga teacher, pagpakiana hin-o it nga mga bata para mangaranan ta. Pero kay an nangaranan kasi didi, 29, kaysa na't nakita, 24 la. So, ibig sabihon, may-ada ito mga bata nga waray ta siguro makita. Ngan okay la tiya. So, we will stick with 29 nga children. Kay may mga ngaran ito hira. Di ba, ano, didi, may mga ngaran ito hira nga mga children. Amo gihap ha TE. Kon na-report ngani ni Ma'am Phoebe, nga amo ini kadamo hin TE, gina-adjust ta ito didi ha aton tins. Usa gihapon ta makikita nga bangin an iba nga mga TE, diri dapat diri nira TE. So, amo ini it part nga pag-analyze. Oh, so, may-ada kita 150, ngan makikita naton 111, may-ada kita 111 nga count. Tapos, an total nga nakadto ha gawas is 25, 25 la. So, 111, try, 111 plus 25. So, 136 an usually nakita didi. Pero an aton nangaranan is 150. Meaning, usually kasi ini, yana kasi is maupay an ka-check han ngaran. Kay damo an nangaranan kaysa nakita. It usual kasi ini, basta ngani nagkakapuliki na. Durudamo ini hiya dapat kaysa di nga nangangaranan. Ngan amo ito nga time nga nabalik ako pagpinan-check, hin-o an waray mangarani. Yana kay durudamo man an may ngaran kaysa nakita, ibig sabihin, maupay ito iya nga count. So, meaning, sakto ito iya nga 150. Bangin may-ada gud man ito sobra, pero at least, nangaran, may mga ngaran kasi it ira, amo ito hira kasi adi man, oh. 150 kasi nira nga tanan nga may ngaran, man, oh, 151 minus 1 kay nagtikang kasi kita ha number 2. So, ibig sabihin, 150 an aton nangaranan, an aton la nakita, bahin sa ini nga count, of course, is 136 la, meaning, okay na nga count. Di na kailangan naton mag-adjust. Mahinabo ngani nga durudako adi kaysa adi, amo na ito time nga mag-a-analyze kita, pipira an youth nga report ni Ma'am, aw nga nakita naton, pipira an teens, pipira an visitors, dali, pinanlabot ako ito didi. Tas di gani, nabalik ako pag-double check han mga tawo, hin-o pa ba't waray kangarani. Amo ito hiya. So, dinhi, diri na kailangan, meaning, maupay an counting yana. Meaning, damo an nagngaran ha ira. Nga mangaranan gud kun hin-o an nanimba. Or probably, an nanimba yana is kilalado talaga hira. Nga ngatanan nakilala. So, na-input yana. Nabulig kasi hi Ruela, nabulig hira Ate Nida, hira Ate Yangson ini, Pedrasa. Asawa ni Kuya Arnel. Nabulig kasi it akon pag-count. Salamat hin duro. So, basta kulop, amo it kailangan nga damo it nabulig as much as possible. So, okay. So, ay, maupay siguro ini sunod. Pakiana na la kamo, ano it aton. Anyway, this is the video for that meeting. An pag-attendance ini nga part nga magamit kita hin Excel. Okay? So, thank you guys.